Salum, Horas Madita. Di buku acara Tabo Majuta Beres Satokin salah maketer. Sebenarnya lengkap di sialai lompat-lompat. Bumanuta bereng jala melalui selaitan non bodoh diikuti. Di buku acara ini adong salah maraha maketer, jadi bumata berengan non alada kita mengikuti permingguan melalui tata cara. Kapasona morata marta yang mahita dibuka sarota. Jojo Parsobaon. Selamat hari Minggu ma dihita salhut ruas ni huria dot akaruas naod dobe raphita marminggu di bugasan joroon. Marpungu dohita di bagas joro ima nama patpadiai hari tuani mangulon sian akka ulaun dot hari buron. Rap dohot keluarga ama ina yanakon. Di palos di bata saminggu mengadopi akka silas niroa tutaka pergumulan nuaeng rak hudul marsobba tu di bata mual ni pasu-pasu di bagasal siroha hatta maredehita mamuji para siroha nama dongani ganuk rumah tangga dinasa gulmi ningolu tatabe ma akka dongan domlakta mas jalanga maheda. Mauliate mata dok tu di bata pardinggan basai mardala do ari-ari ningulutta nuaing tamasuhi do bulan Oktober jahoba do di batatta nama dodang hita ndang tarasam dengan basana naktajalo saminggon alani tapasak mapilian hamulateon nirohatta songot tema bulan Oktober pasah ma irim tu di bata gabi pelian nama ngulu jalan khusus alani tajama ayat bulan Oktober Omar tarsura di Rom 12 ayat sada.
anggiat itu padebata rohanayas di bagasa dirikta. Jala tapai baru to ditta masihot di bagasan ibana. Gabi ari-ari di ngolutta gabi pelian nama ngolu di adopanna maridde mahita. Atong di bagasan pamujion lasniroa dot olop-olop talasoma parminggonon maredde mahita.
Mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, nat mo palangit do tanaon, amen. Kristus Yesus do naunggabi hapistaran siya debata tu hita, gabi hati goran dot habadiaon dot haluaon, haleluya. Martanyang mahita, ale tuan debata, hodo harroan ni dame dohot holong ni roha. Salehon jalapahot ma dihami roha si songoni, ramoti ma akan naposom, maradopon pangusungi ni si bolis, asamalua sian pangunjunan, do sian biar ni roha. Hodo toktong haposan doho pertano batuan nami. Saya togu mahami di dalam nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maida. Mari deh. Mari deh kita. Katanya mapatik minggu sadarion ima sepatik parjolo saat tupatik pasap puluhon. Nah parjolo ahu do jahuba de Batam ninna de Batatta dan jadi marakup ahu bainomu de Batam patik paduahon dan jadi ganommu jale dan jadi sumanomu manang ahan di banua ginjang dotnya banua tongaon. Rodina ibagasan aik diturni tano yanggo tunggabi sobaon manang soloan patik patuluhon dan jadi dohon guar debata yang go soture dalanna ayo na humdo sogot akan namarsenean di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui inormari maulu hamuna sa sulomuna alai anggo ari papitoni ari pardan di Batam dui dan jadi humangula anggo nasa dari manang anakmu pe manang burung manang naposom lai-lai manang naposom buru-buru rodi pinahamu rodi isi di hutan halak pe namangi batu hutam aida no mari do toppa de bata langit do tano do laut do nasa sina dungi
Marede do ibana di ari papi tuhoni. Di ini do umbain nai pas pasu di bata Jahoba ari parden nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasang membu de natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano naneo ni Jawa tam tuho. Patik paonopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakut. Patik bauluon unakko manakko. Patik pasiahon unakko olo makatidakon hata nasututu maralon donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi halangan ni roham baga sinungamu. Jala dang jadi halangan ni roham donga sari peni dongamu. Mang naposona bawa, mang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan di ungamu. Ido pati atong medugo te debata lama ulan no bartu pati nai. Ale tuan debata sai pargugoi mahami mangulan no bartu pati mi. Amin. Mari dihita. Di bagasan uduk do strek ni roa hita badapoton habangsa parasian ni debata marningot akka kahurangatta itongani bagasta be maradopon akka na taholongi dot nama kalongi hita so panagamon mabain muruk ni roa dot arsa ni roa. Naposo dia depan Yesus tersosol bagi rohakon alani pambahan nami maradopon natoras nami hatam do mandok di Ligri Musa 19 ayat 3
10 ikon ganuk jolma pasangapon inana dohot amana jala ikon rado tumuna ari sabatmu aiho do jahoba de batamuna langus rohanami sipata radopon natoras nami alahurajuni nungat tuminimbo pangat wasun nami di zaman digigatmu asima roham ale de bata. Atong tataputi madosatta jadopan de bata. Ale di bata nami namarasiroha jala nabadia. Amanami meritihite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huilala hami rikodo asinoroham isalut hami halak pardosa. Alanido umbain nahu pasirap hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupartopot hami tunajodo hami manimbil sian akka dalammu nabadiai song biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jelom alani dosa nami i. Aindang do dial meroham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubuan ni rohana do lo menorham asa mangulu. Se sama saluhut hagi do nami do pangelson nami do pangelson nami martihite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sepahotma asinoroham dihami martihite panindangion dot agoni to di perbadia asa tarapu situru nami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapon ni guarmu na badai. Amin bagabang dibata taring utusan dosatta Roma hamu tuau asamangulu to dimuna ninna tua Jehova tung surah rado samuna songon abit mungadadap utar bainoku songon itak nang perasongon abit asumba gawi songon hapas domuse hasangapo may debata na digijang. Amin udul maida. Mari deta.
Turpuk epistel libengkutnya saudarion, ima tersurat di 2 Musa 4 ayat 10 1 10 pitu. Tajahama marsikak surin. Alai ninna si Musa ma tu Jahoba, iale Tuhaku yang go au dang jolma parhata au, dang olak ni natuari, dang olak ni natuari sada, dang olak ni dung makatai ho dohot naposom. Eduk do pamangaku jala halang dilaku. Ope lao maho hudongani pe pamangami hupodao pe tuho sidohonomu. Jadi tarima situ majahoba mida si Musa idokma dadi sido si Aaron hahami margalepi huboto paddedo imana makatai ida mahuhut ipe ruar ibana maju pakokko yadung hodi ida las marohana di bagasan. Ibana pesikakmu madok tubang soi, ibana hira pamangamu, jalaho hira di batana. Rakmita ayat berikutnya. Ido sahakna martua doakan atau hatan di bata jalan nopioksa. Amin. Mari dita. Tahadidakon maha porseutai songon nahidakon dongatta sa porseu disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na palangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai
ima tumbuhan ni si Maria, dal gabea siaton di porbadia, andorang suabuguan. Ilo tuhatta, na tumaon na mirnit, di bahuman ni silatos, na may tarpadlo ibana di hau pilar sila, na tuwa tubonotoro dong ditanom, na mula mangulo dari patuluhon, na manaik surgo, lahundul siya mo depta Jehovah, amanay paragogo naso hasudusani, di sima imana pamilaksugot tutanoon, mangumi halak na mangulo do namate, au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panila Kristen akka na badia, do dia sisani dosa, do dia tahi mandok, mulak mangulo sugot dangin halak nang mate, do nanguluan na suda. Amin. Tabagi ma titik na masa durat tay bugasan mingguan. Tabigi ma tikting ni huriata di bagasan mingguan. Napar julu guarni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu pasapulusia dung Trinitatis manang si hatu lusa daun ni debata dohot topik toktong rade mamaritahon hata ni debata sian 2 Timotius 4 ayat 1 rodi 5. Napa duahon parmingguon keluarga sadarion minggu 6 Oktober 2024 dipatupado parmingguon keluarga di Manugot berbahasa Indonesia pukul 7 di Arian bahasa Batak pukul sia 30 wib Rap Hudulma Marsa keluarga Jala Boido Patubegehon Ede Pujian Marumakon vokal grup sa keluarga Jala Tabo Pabotohon ma Tupar Halado Laos disi tapasahat ma amplop pelean bulanan manang tahunan di parade do amplop Napatuluhon ibadah pertukaran pelayan firman Distrik Walu DKI Jakarta Sadarion Minggu 6 Oktober 2024 dipatupado pertukaran pelayan firman se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hobbartusi Pendeta Robert S. Pandiangan MTH Pandita Resotta Marhobas di HKBP Resort Sutoyo Jala Inang Pandita Suryani Ida Sihite STH Pendeta Fungsional Marhobas di HKBP Resort Pasar Minggu Jala Namakobasi di Huriataon di Parmingguan Manogot Bahasa Indonesia pukul 7 wib Ima Amang Padita Yahasiel Pajaitan MSI Jala di Parmingguan Arian Bahasa Batak pukul sia 30 di Hobasi Amang Padita Henry J. Manalu STH Tapasahat ma pelian amplop laho mendukung program distrik tapasahat mai di Tiki Marsijalangan di parade do ingananna di Labung di Pitu Haluar. Napa opaton parmingguan variatif HKBP Mampang Prabatan. Pinobotohon tusude ruas HKBP Mampang Prapatan di hari Minggu 10 Oktober 2024 pukul 10 pitu wib maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan patu pauna do parmingguan variatif robe mahita laos taharahon ma manang hirpas ma akka dongata maddohotisa palimahon retreat kaum lansia dohot inahana HKBP Mampang Prapatan di hari Rabu dohot sahatu Kamis 10/6 Oktober 2024 maringanan di Kinasi Sukabumi naing dipatupado retreat punguan lansia dohot inahana HKBP Mampang Prapatan pinangido tusude lansia dohot inahana asa marsi dohot untuk informasi dohot pendaftaran menghubungi inang Nyonya P. Sibuea Buru Tampu Bolon na paonopon parheheon ama Hobar tu program AMA HKBP Mampang Prapatan 2024 naing dipatupado pesta parheheon di hari Minggu 10 November 2024
di parmingguan pukul pitu bahasa Indonesia dohot pukul sia 30 bahasa Batak. Ima puncak parheheon ama dohot tema memberi walaupun dalam kekurangan. 1 Raja-Raja 17 ayat 7 sampai 16. Dohot subtema melalui parheheon ama HKBP Mampang Perapatan berperan aktif meningkatkan kerohanian keluarga dan peduli untuk kegembiraan semua ciptaan Tuhan. Songonon ma partordini ulaoni naparjulu mengambil pelayanan di setiap minggu sebagai pelayan penerima tamu dimulai sejak minggu ini. Napa duahon pemeriksaan kesehatan rap dohot panitia gotilon. Napa tuluhon olahraga catur, papaton gotong royong membersihkan gereja. Napa limahon melakukan perbaikan konblok di depan pintu gereja HKBP Mampang Perapatan. Napa nopon latihan kur. Napa pituhon pertukaran pelayan guru sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 naing dipatupado pertukaran pelayan guru sekolah minggu di kelas se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Hobar tusi na guru sekolah minggu nama kobasi di Huriaon ima guru sekolah minggu sian HKBP Cipayung Cilangkap. Jala guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan Borhatma tu HKBP Cawang ima Marta Sijabat. Napalua luhon jadwal ibadah tengah minggu di Pabotohon matu ruas HKBP Mampang Perapatan asa taidama di partikian dohot parhobas parpunguan tonga minggu natar surat di warta. Pasiahon partangyangan wik di hari Selasa tanggal sia Oktober 2024 mamuka pukul 10 sia 30 wib patup autado partangyangan wik ima di wik 2 nama jabui amang keluarga N siahaan dot inang buru nababan bertempat di konsistori. Wik opat nama jabui amang keluarga pengurus wik opat di gedung sekolah minggu. Rap mahita madohot di partangyangan ini secara khusus maruas ni wik 2 dohot wik opat. Napa sapuluhon bazar gotilon dohot tahun okomene inklusif. Mardomu tu pesta gotilon dohot tahun okomene inklusif. Patupaon ma papunguhon dana marhite bazar untuk setiap wik dohot kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Pasapuluh sadahon ibadah konven distrik dohot ulang tahun pas 160 HKBP. Di hari Senin 7 Oktober 2024 pukul 10 WIB maringanan di HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading naing di Patupado ibadah konven distrik Walu DKI Jakarta dohot HUT ke 163 HKBP. Nah di dohotan ni Pandita Resort dohot pandita fungsional. Pasapuluh dua hon ruas napar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahid. Hatani di bata pasahat madalan mutu jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon. Sian pesalmen 37 ayat 5. Pasapuluh tuluhon namar ulang tahun. Parhala dodohot ruas pasahat selamat ulang tahun. Tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani di bata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Poda tulu ayat 10 onom. Pasapuluh paton namar ulang tahun pardongan saripion. Parhala dodohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripion. Turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani di bata alai di jolo ni saluhutna marsi haholongan situtu mahamu ai dikukupi haholongon ni do rohari nagud rohai godang dosa sada Petrus 4 ayat 8 parhepengon terlampir akapelian hamoleateon dohot na asing naso jinaha ditiktingon taidama diharotas acara nadong dihitabe songonima tikting di huriata di bagasan samingguon tuhata ma mamasu-masu hita.
sambil 50 pilihan sada A sada B, mari Indonesia nomor asun plonom ayat sada dot opat. Dami di batana semurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati doho pikiramuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan tei. Amin. Horas marihita saluhuna. Hatani di batana mamakulingi hita di mingkutta napa 10 siahon. Ima 10 siadung Trinitatis imana tersura di surat ni Apostel Paulus napadu
wahon tu si Timoteus bidu opat mamuka sian aya sada saha tulima ujaha madihita takasma payut ihut tamu dijolo ni debata doho Kristus Yesus naro manghumi akka namangulu doho namate huatidakkon nang hapataronna nang harazaonna jamitaon hatai hajongjokon ditikki naune nang so une pisang paingot apoi marhite-hite nasalabas niroha doho pamudayon aina Roma tikina dak tertahan hala disi podana tikos i alai mangihuton hisap sendiri ma ala pondasida pangajari napa geok pinggol lasida taiton nasida ma pinggol lasida sian hasit tongani lau paelek kosa tu akka turian alai anggoho sadok unang mamabu roham taum manajat i raduti manatama ulahon perbarita naudi sahat uda tohonan mi ido sahatna nagabe topi minggutta ima toktong radi mamaritahon hata ni debata hamu akkadongan na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus sidok moliati do hita tu debata ala di hari sugut di hari pitu bohoma huriana HKBP 160 tahun di bagasa 160 tahun ini ngagurang dia dopan ni huriat HKBP margati soring go akka persoalan na yadoganna yado sanga pamaretta na ikut campur tahun 92 tetapi Allah tidak mengizinkan kekuasaan dunia untuk mengobrak-abrik tubuhnya melalui Kristus. Alaniaha hamu akkadongan. Ala totong dope mape di bagasan hapariro di bagasa partinaunan hurie diate alai totong marbarita nauli. Sidora razumata holong di roha ni debata. Alani di bagasa 160 tahunon terlumobi di periode nenek tahun 2024 tahun gudang akka hebaruon nang dipakilalahon huria terlumobi huria akka na di bona pasugi do akka na subuh be akka transformasi masuk alenung ngamak kilalabe naung di pasu debatabe huriana nama rumur 160 ima marhiti sentralisasi penggajian nape taparhatutu doi amang inang dipiga-piga luat adong dope nama rungut-ungut ala memang 55% lebih banyak keluar daripada dikelola ala di sido tak akui nama ruaso do debata marhite sentralisasi i bahwa firman Tuhan itu sudah benar-benar nungalam takas dia tusi akar wasta terlumobi mei di bulan onom nasalpu polado huriatta ngamak kirim akka sedding akka fadita tu dua Afrika akka omma perbue ni barita nauli omma nang ditubuhon HKBP agurang nian nang ditubuhon 160 tahun tengok ma perjalanan amang inang perjalanan ni
opui almarhum no mensen mabuha barita nauli dina mana tap ibana siadolok si atas barita didok ibana do ditangyang tu debata songot togu ni dolo koma togu ni hapor siaut ni bangso Batak alani dora ditangihot debata tangiang ni akka naposona jalasaha rodi bagasa partikiano nabarzulu turia halak Batak dihutti do kuriana jala per minggu molos warong HKBP duluan na do gereja per minggu do halak Batak per buen ni tangiang idui molo tangiang ni misionaris ni pabua di dok pasu-pasu matuhat tanoon asa gabe pasu-pasu tu halak Papua itu berhasil tambang emas walaupun banyak yang menghancurkan tambang emas itu alehe ditikina jalon nido bana asal isi mana nama permeapo baga-baga ni debata Tuhan juga akan mempermainkan dia laus ido nang huriat tanuaing nama naringoti taringot tu asa tok kita rade mamaritahon hata ni debata didok naking disi asa ta apoi tapi sang tapaingot boha tutu amang ina mergugur pe hatani de batang nuai manang merlak rupe akasi pengot ta tu akasuduk nopo sunai jelaah ado mabahini dia do perbedaan ni kelahiran 70-an dengan kelahiran 90-an banyak dilahir 70-an manang di bawah 70-an juga mulai anak-anak sudah dididik tasukum nazonain guru sekolah minggu 3 halak do akkai anak kotai nama boto patik ni debata nasa pului anggona zolo ningot dilotak doi ba molso binoto patik sapului jalalas ido mangarahon iba las ido namang aspirasi iba asa unang manakko asa unang arok pembunuhan unang arok pergaulan bebas las ido nuain tidak jala ido naking di tahu keluargaon ila huddul ila mulum ila mardaladalan ikon paingoton hatani debata tutur hono jala mulai tema di huriat tamampang perapatan mabahen minggu persaura raklo keluarga suami istri anak-anak bersama duduk jala odora nasatahas golfon molo di huria na maju di huria na terbuka udah lama melakukan ini tahun keluarga goara nara marminggu las isi malam taboto boharo tutu pangakuhon parsitutuon manak pangoloyon ni anak kota mangoloy zo tay mangoloy si pengot tay naolo do rak marminggu dohot kita manangda isom mahita merenungkan hatani debata nauk tazaloy apakah benar-benar firman Tuhan itu sudah kita hidupkan dalam kehidupan kita enak udah ngakala nama lo berfirman Tuhan marzaminta malafak-lafak pai alai pangulauna tidak buang kunoing alani di peingok di sojami taon hatai hazong jokko ditiki naune nangso une naidok naso une jangan pernah beralasan malu ingot epistel dari minggu na cemburu si Yohanes biarin Tuhan halakabui pamalupo pamago
mengusir setan ina begu ina. Aduh isi bah ina Yesus do. Halusna. Neng dohonona apa kita benar-benar bisa mempermainkan firman Tuhan itu? Da polari kok radi baga seperti keno marjamita isong kamio song awon. Tetapi marilah kita ujuk nyatakan firman itu dengan kehidupan kita sehari-hari, dengan tingkah laku kita. Itu zamita na mangulu. Itu. Saya tak HP Bibil tei. Terus aledang arong holong dihita kepedulian. So ali Taurat halak lebi nama mereng nahona rampoki iba sobbudo alai nasoe hamar saur do tuhatta ima buru Samaria halak Samaria itori tolong do ada rasa peduli atau neng dohononna ganupi tamajami taon hatani debata marhite hadiriot tapatu dohonot tamai marhite kepedulian tak salam peduli hita marnida aka nau mekmet siak kita alani mahamu akadongan hudok naking namar lasiroa do hita di hari sugu pisabutullah ulang tahun na alai daksala hita ala oddo hita marminggu pasahaton selamat ari hatutubuni huriatta 160 tahun marlasiroa mahita mar ulup mahita na tuani ro 160 tahun na zulu zong hakabipi gabe lam tabu parsauran manak tudia pehita borhat ai molo borhat sada halak tu sada luat molo dang anok tinadda molo itorlau iba tu gareja hakabipi itori sambuk do tabu lao hiado sanga tujuk Jakarta daro kutadda tupad di tanah itu hupasahat anak kokon siap etorido suna hutadda pad di tanah alai ala holong rasa peduli namiani iba nama amak pad di tanah memang ngaluli kosna isa itu sungguh baik jalalas ido naing tuhita rasa peduli atau kamu akadongan amanat ni Tuhan Yesus ido ibana lau mahamu ajari hamuma didi hamuma nasida di bagasan goar ni debata ama anak do toddi porbadia oddo noeng ulota asa marbarita nauli hita molo marbarita nauli hita marhiti akkaparangetta marhiti pakkatayotta pabbahenatta nauk padalaton amana agung ni Tuhan Yesus do hita di tonga-tonga ni ngulutta jala porsiema hita ganu pita mangulahon akan naule na denggan lam tabbado akka bilangan ni akka na porsia tabba takboto mang nato hoi barita ni akka barita ni baliga ibarita tetapi lebih dari 4 juta ribu orang di seluruh dunia ini pada minggu ini katanya kembali memuliakan Tuhan memuji debata aladung di berenda sida tindakan pabahenan ni hala akan aporsi itu Yesus Kristus tidak ada pamaloson dan adong dendam isido patubuhon holong ni nasida ketertarikan ni nasida roh mangihut to Yesus idorana didokna hamudo surat ni Kristus hita do surat ni Kristus marhite hazong zongotta ditadda jolma na di portiviomma isi do Kristus nata sobbay atong molodok kita surat nai ma taulahoni jala ido tohona dakkola paddita dakkola situa sudido hita martohoran siat tuhatte alani ikosaha do barita nauli songon ama songon ina tohonanna ama ina ima manganggomi
manggonggomi akayanakon na pinalume ni debata songon opung doli opung boru mangaraduti akka pinopar nak pinalume ni debata bohado opung gabi tiruan di hapor siao di babahena nang di akka parelaku tu akka pinopar dope tu akka sudut regenerasi molo terus ita bahen taulahon hamu akadongan nah hinaolongan ni Yesus Kristus lam torok mabilangan ni akana porsia jaladak kolab bilangan be alai memang nunga marha porsia na tubu nalam rosu persauran na doho debata atong hamu akadongan nah hinaolang dang bui langus manang lengah hita manang labat patupao akkapakku basion alai ikon makudus do hita hukuti mapadohan ni opui pendeta Dr. S.E. Nababan almarhum di bukuna gerakan okumene dan penginjilan tahun 2020 kita harus melakukan pengudusan Nabadiyah. Itulah ciri penginjilan, sifat-sifat buru-buru sama seperti penugasan Tuhan Yesus kepada Maria di kesesatan. Jala torop ma halak gabe aporturir penjajah kebenaran. Ima akka naganuk tokim margati agama manang margati huria marpidda-pidda inganan lau mangalului parjamita na cocok tu rohana omanohin persoalan holan pas jamita ni padditei tu pangalahota tak kasih padditei paddita namane baki do padditei torita do itu yang sering kita alami HP ido ahado lapatan ni hatai mengajari kita paingotok kita mengingatkan kita alanino molo taingo liturgi ni HKBP tangiho kamu mapati ni debata di minggu sadarion izahanak kay patik sada 110 aron nang dohonon na tuhitesi badak kula jahon na songonida oh patik papigaw matutu dakku padala di bagasa mingguon patik papigaw ma naso hupardulihon alani duduk saya patiki tatopoti mado satta nagurangi tuado panni debata laos tabigi mabaga-baga Tuhan memberikan pengampunan dosa dan memberikan janji dan kita juga atong hata ni debata ikop pengotok kita dong unang mata lului parjamita hola pagi giokon ngai pato orang naking itu nai hola mabet angona lao mekkello hita di parjamita luje mehita ruamanginak tusor anggota bukkati stand up comedy tatotton ima mabbe mekkel hita olo sapiaci butuha alai roa marsaur doh tuaku doh dongakku paingotto naudau dihasala aku di bagasan minggu nakku boluson asal badia au semakin dikuduskan saya jika saya semakin dikuduskan lami perbadiayau lam huwotoma ahado nani halomon ide bata bukan halomokku bukan kesukaanku tetapi kesukaan Tuhan dari saya alani ngagurang bezolma nuaingon na batutupon si parionna taringot tu kebenaran isod hita ama ina itu gihom barhite minggu na pasap kulusiaon dung trinitatison las marningot tita di ari sugut 187 tahun huriatta na zongzong jalanung ngamar perbue na sinuaton ni opui almarhum nomen sen hita ma perbuena nagabis kusukun apakah yang dapat ku hasilkan setelah saya mengenal Kristus dung hakabipiau dukutada Kristusi dukutada hanguluani marhite hakabipi ahadonaing patubuh honokku di tonga-tonga ni akka parsauraku ado parbue ni hatani debata nakku jaloi salilingon imana gabi suku-suku dihita ama
inang. Molo akka hita anong upera, akka opukta, dilihat dopi akka puda, akka hatani debata, bayi hita matapakin waing. Atau tu akka generasi penerus, adakah diingat dari kita? Mana kola turi-turi sabinggo, hola pagi giokon, hola patabu-tabu hodo. Bahasa meningkat sekarang, sampai sekarang saya tidak pernah menerima kenakalan remaja. Yang ada adalah kenakalan orang tua. Molo tikos do di podahod di tongani bagasna, hatani debata, jala terus dipaingot. Saya yakin dan percaya anak itu akan mapan kemanapun. Alai molo langus do nato rasna, maradopon ianak konna. Ba molo pe langus tong ianak konna maradopon orang tua na. Bau nak kacik rohat tatongkah. Anda tasuad dui, nata baik dui. Ido nangi paing oton. Asa marsitu tu hita. Atau kamu akadongan, nahi nolongan. Buah macarat tatu si. Napar julu. Tazahama ayat 26. Didok pisang. Tegor. Tunjukkan kesalahan mereka. Nak tetamu nihon. Hakabibi torok dobe. Menabuni hosaitna. Molo arong akkaya nakonna na so bartu patiki mabiar hona RPP. Awarong ko piga-piga di hurian akudalani amang ina. Hola sala anakna boruna itorjong-jong go nang di tengah-tengah di pertanyaan. Amang padita nami titik ko kamu burukku ngamar roha-roha tu agamaan. Amang titik ko kamu anak kokku nunga manipan akka anak borusan. Ido. Orang yang sadar. Angko hita zut-zut. Mangapini hasalaan. HP di dokon. Biaya 20 ikon mamicang. Menegor hatani di Tuhani. Menegor kita. Dakkola ruas hita padita. Situa. Unang merasa super atau padita. Merasa paling kurus mesti situa unang mato. Kita sama di hadapan Tuhan. Hola napasahato doh rekorra doh hita mangulaho. Ini tidak dapat berbuah. Firman Tuhan ini molo hola pasahato do ala ikol labo patuduhonon. Songon na pinatuduhon ni Apostol Paulus don tu si Timoteus. Meneguhkan menguatkan karena Paulus sudah menghadapi banyak tantangan. Pengajaran. Ido di pesaton ibana tu si Timoteus. Lasido nuai kita. Tong hamu akadongan na hinalongan. Tapak kemahatani debatai. Lama misak kita. Lapatuduhon hasala atta. Asataboto lempatik koson. Molani. Moladong perjamita napas. Lem tahalomo meibana. Unang masyatadok padita panebaki. Sorok pistol di padita. Nah, ngarok pistol lah. Alai biarlah dengan firman itu kita diingatkan. Maka semakin dikuduskanlah kita. Kamu akadong adido di 1 Timotius 5 ayat 20. Orang yang berbuat dosa haruslah ditegur di depan seluruh jemaat. Supaya yang lain menjadi takut. Idona tapatupa. Nuai ngamago prinsip ni RPPta. Ruhut parmahanio pamisangio. Molarok ko na pisang ngawalo di ruang konsistori majakon. Dangarong aturan ni hidupe. Tidak ada. Ala holong dangi holong. Dangi. Kita setiap kesalahan kita itu harus menjadi teladan juga kepada orang lain supaya orang lain tidak berbuat seperti yang kita buat itu. Angkorang di paingot ibana di jolo umum mereka akan bisa. Anggorak tibo akka uhumat tu akka parja akan korupsi akan selalu merajalela. Jika ada undang-undang taringok perampasan hak harta orang-orang yang terkorupsi, na korupsi, badangarong be na korupsi no, semakin takut. Alay molo na nga dong akan digunakan. Atau
so kalak naung dijakko Kristus hita gabi anak konna diai kita gabi anak konna ikol labarani do hita. Jangan pernah penakut. Jangan. Anggola lama buat haluaun na di portibiodo gampang kue. Alai mabuat haluaun na hokro di saliling-lilingai do na mau. Alania go akka gudaan amang ina, go akka suara-suara unang ulaw honi. Sutung dia sugoko inna. Ima gabi olo lam ramun toro jolmai. Alani marhite hatau ikut tasadari do amang inang ibai pehatani dewa tahun asalam tubadiana do hita atau sayolo mahita di pahingot molo dibai peo sondo do naking amang inang irpepetei lau pahingot tok kita di asal badia do huriyai bohado badia huriyai anggodang badia akka rohani akka pangisina. Bagaimana kekudusan itu? Tadok ko perjamuan kudusi. Molo tajalo perkoduan kudusi. Idok dosi dah. Unang beda dati hamu merdosa. Alai hola tajalo itur merdosa hita. Sisuada doi. Ulon na badai. Sisuada doi. Ikobui doi. Dang be mangorui dosa talani. Arong ko benuai torok jolma. Amang inate molo marsai marulun na badia mahuate molo ningon unang jo dangi termate aing go bodo ulon na badia gabi mabay mate ang marulun na badia ba terus kan ale taingo ma ulon na badia memberikan kehidupan di dunia dan kehidupan di surga dan melalui kehidupan dunia itu melalui perjamuan kudus itulah kita semakin dikuduskan. Semakin mengenal keberdosaan kita. Sehingga kalau kita sudah suci, sudah kudus, maka firman yang keluar, yang kita ucapkan, yang kita katakan kepada orang akan berguna. Alai molo saya marjamitai du iba, amang inang, aidang hobbar tupang ala hotta, bisi manang iyo. Saru pado manottor doi, molo manottor halak molo dak saurdut, darwado moldak saurdo pak nai songoni do nang tangiakta nang hatani di bata tangiakta gajang sahatu Israel sahatu dia Yerusalem aidak sarupa saurdo isini tangiakta dohok parangetta bagaimana kita menjadi tulisan Allah song dia meita gabi surat ni Kristus atau marhite atau di paingot kita asa tajami tahun hatai gitikki na une dohok naso une jala unang mabiar hita makka jong jokkon hasit tongani di perdalanan ni ngulutto jala ikkon sian hasit tongan hatani dewataima tatu turkon tutorop halak dope budang dope akka amang inang ulotta tong kapasahak ma ulau tohonani nak pinasahak na tu hita asa marhite hita tong lam toro akka bilangan ni akka na porsea mulam tabba toro bilangan ni akka na porsea amang inang lam jupak kita do las ni roha dohot hadameon di tonga-tonga ni pargaulata didok di 2 Timotius 3 ayat 10 sahak ro di 10 ia guna hatani debata ikkon mamodai mamisang pauliulihon manugunugu di bagasan hati gorang asari pas halak ni debata hobas tunasa ulau naringgan ido lapatan ni guna hata ni debata alani hamu akkadongan unang ma hola sa ayat torop halak sa ayat dope di foto hayat atani di bata ngadi pakai manguhumi hape di dok dison ikom manugunugu dang manguhumi manugu molo sala pedo ngatai dang itruhu manugu baru tapa uli-uli ma baru tapi sak
Alanido RPPT singkatannya Ruhut Parmahanion. Jika ada anggota jemaat kita yang salah, tidak bisa langsung dihukum. Digembalakan dulu. Setelah dia digembalakan, hasil pengembalaan dia mengakui akan kesalahannya, maka isima taridat minggunai tortatitik koma hona RPP do siano. Ayang milih bibana. Dan hita dang bibabe. Ala siap pengakuan ni na bersalah ide ro. Alai molo tabai do RPPI gawe pasob butuh agas ido baik arong akka mulatan. Alani hamu akka dongan lama ulaoni sude ikon arong manak piga sikap sipatuduh nota dia mai na barjolo ikut sabar. Orang tua yang sabar mendidik anaknya menjadi anak yang berhasil, dia pasti merasakan, menikmati. Dia telah memetik buah melalui kesabaran orang tua dalam mendidik putra-putrinya hingga dapat menghasilkan buah pada saat ini. Dapat duahon ikon tugu-tuguon. So nama nugudak danaki di mana tadak danaki. Isima dihilala ibana danaki. Natatataido danaki dihilalama holong ni roha. Ni namar natorasi tu ibana ikon arahonota atau napatuluhon unang babu roham daya 5 kuasailah dirimu dalam segala hal ikulam ta kuasaido hadirota unang itro atau batok terimas namuran naik suarong behargani hosanai takut to manangi dia berita ni alinat tuari dapat tu arong gue Jakarta Barat arong Medan cara manikami solmai pe suarong behana. Ya, nggak ada lagi harganya manusia itu. Alania, dan dia hargai isi panoppa ibana, dan dia tidak menguasai kepribadiannya lagi. Dan kuasai sehingga terjadi kejahatan demi kejahatan di tengah-tengah ta. Toh, alani mahamu akadongan marhite ibadah keluarga dalam tang manian. Kita menghadapi akkana masa alanung ngadau ngagudang tadai sira nihata di debata di perdalanan ni ngolutta atau margugo mahita amang inang la papatar kon hata ni debatai tuak kasuddu generasi penerusta asa unang didiluhon portibion nasida alai hok manasida di bagasan ha porsiona mangihutton Kristus Tuhan tai. Amin. Mulai tema Tuhan amar saur behami dohoto di pengoto hami tutu di bagasat tikion. Asa gabi hubek kami mahatami lau pengotok kami mengajari hami manugu-nugu hami asalam buat tusi hami masih beron nami nahobar tulomo ni roham ali Tuhan debata namar habangso. Muliati ma Tuhan dia ari sugut nungaliluaso huriam hakabipi boho 160 tahun. Sudini Tuhan asini rohab boy jala saharo di bagasa pertikanon marsaringan dope hatam nabadiyai marhiti huriam hakabipi atau sailampak kema huriam hakabipi gawe habaoran ni pasu-pasum tusadok portion maradopon akar wasna maradopo bangso doho negara namion ali Tuhan nami asa marhiti huriam hakabepion lam jupang ma habonaron keadilan kesejahteraan di tengah-tengah ni bangso namion alasai pakil ipalar rohami mabbaritahu baritam nauli hobar tulomo ni roham ali Tuhan debata namar habangso di Banogijang di patupa huriam hakabipi mampang keluarga mampang perapatan donai ibadah keluarga ra marsaur ra marminggu nasida ra akaya nakonna bae ma Tuhan gabi tiruan tuak katorop halak giak bui tutorus nanian rap sahudulan maakkan amar keluarga lama muji pasangap
guar muda badai gabi turu amai tuak katoro pala nama semaollo pe rap saudulan rakdo yanakonna rakdo tungganiluni tunggul liboruna sahudula molo marsaor di tonga-tonga ni huriami ali Tuhan debata. Tola pasu-pasu ma huriamon ali Tuhan nami asa tiruani tu akka hurian nalan na asing. Ali Tuhan pasu-pasu akka ruas ni huriam akka nama tua sai lampatugu hapor syaun ini rohani nasida Tuhan. Asa buwi nasida paingoton memudai akka hami generasi penerus Tuhan. Asa unang olo hami manudalhon haporsion nami. Allah hidahami akka haporsion ina tua-tua namion manotong marado pokok ali Tuhan. Mananga hape nani ado panina sida akka namasa las ni roha arsa ni roha tok tokko di pangasahon iman yang tiruon nami asa marsiohot kami di bagasan ho ali Tuhan debata dia karwas ni huriam namangula di akka ulaon namaragam pasu-pasu nasida dongani nasida urupi nasida patupaon akka ulaon nari pasahat natu nasida asa bui gabi tiruan akka ulaon nari penasak nai tu akka donganna nasa ulaon ali Tuhan akka yanakon ni huriam nang akka pahoppu ni huriamon na di bagasa persikolan lehom mabisuk nang habis taran akka anak namar bisuk may anak napistar may tujulanon natinggil tu hatam ali Tuhan nami natangi tu akka puda ni akka natorasna asa gabi anak hati hurani di jolo ni keluarga di jolo ni huria nang di bangsom terlumubi may di adopamu ali Tuhan debata akka namar sahid patugu haporsion na Tuhan unang madabu dengan nami namar sahid di bagasan ungut-ungut alani parsahiton na alai marhiti parsahiton nani alapan ibana tua lamparosuhon parsaoran nama ibana rak dohotto ali Tuhan debata namar habangso di banarija jala marhiti hatugun ni haporsion nai lam disido patudu honommu pasu-pasum diakka obat si panganon akka tangan ni akka tim medis dokter nama jamasa gawi hama malum may di bana ali Tuhan debata ali Tuhan debata namar habangso di bano gijang akka namar lasiroha namar lolopuluk ala nang ditabbayho umur nagajang di nasida say patau nasida mangetong ari-ari ni ngulu ni nasida asa dapotan roha bisu nasida akayanakon ni ruas ni huriam siap pernidaan nami nunga cukup umurna aledang dabuk dope sirokak ni toddina hatabo Tuhan madok dang denggan sesada zolmai pujung atau unak se pujung akayanakon ni ruas ni huriam nak cukup umurna neneng marhasohotan batudu homa siroka ni todina namar hiawiarat tuho swaksoni ma akayanakon ni huriam nang buru ni huriam nang leling majalo pasu-pasu pardongas saripion ala edang dilili ador radope atau se patudu homma asini roham le homma pasu-pasumi marhite parianakonon tuak karuas ni huriam namak kasiholi haroro ni danak di tongani bagasna ali Tuhan debata Tuhan debata namar habangso di banogejang marhite parsauran namion huwak kami mabangso doho negara nami naso sadia lelengai 14 hari nai ali Tuhan debata pasahaton di pemimpinan lama ma tu pemimpin baru lau manguluhon bangso namion ima di amang presiden na terpilih rakdo wakillah alani ali Tuhan molo adok tahini portibion tahini siburis tahini parjahat lau manggugai serat terima jabatani pakulingi nasida Tuhan marhiti tordimi asa dipauba rohana Tuhan asa rak majalo kami makkalason kepemimpinan baru jala pasu-pasu pemimpin baru neneng manguluho bangso namiot Tuhan
Tot dimi mangkuku ibana, tot dimi mangingani ibana. Asala perduli pemimpin nami otu masyarakat nau met ali Tuhan nami. Asa saya lamar lasiroha marulu-pulu pami. Gabi dau maakka hazahato siatonga-tonga ni akka parsauran nami. Ali Tuhan debata pardosa gudang dohami urasi mahami sian pangalasion nami. Tama mahami gabi anak komu. Di bagasa Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhata la sisom mahita pasahaton piliata apa dua hon. Pugos pedison anan sonang dae marsigan tuntuho sa sude olan ho iuton dang bediriko dogudo marsiga tunduho sa sude olan iun
Ripita Zongzong. Tapasahak matu ado panidibata pilihan nata papungon martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banogidjang. Hodo haroroan saluhut sililo na denggan do nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami siyan na nilami tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uak na kutsus di jalom. Pasu may jalaramoti asa huparasi yang hami pilihanon. Patibul kon harajammu di tengah-tengah ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite terdim. Asalamu terdahami gorang ni silolam itu hami. Asalam gir-gir hai madok molete tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sanani Ale amanami na di banagidjang sabi norbadi maguarmo sa Roma harajaw mo sa isau malomo ni rohami matangon songon na di banagidjang yung matuhami isaryon uluan siya pari sesa madosa nami songopanesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami unang hami tugitu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasal las ni roha, jalo hamuma, pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata maho. Bisodak ke Tuhan debata maho hina Tuhan jala asima rohana midaho. Di depak ke Tuhan debata maho hina Tuhan jala di pasar romadamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Horas.